Gret. Ie, dim ond nodyn byr iawn ar ddechrau wrtho fi. Croeso i chi gyd ma, os falle bod ambell un arall ar y ffordd na ni adael nhw mewn, os dim ots bod nhw'n hwyr. Diolch am ddod, a diolch yn enwedig i Owain Llŷr am fodloni gynnal y sesiwn yma a'r syniadau sut mae darlledu digwyddiad gyda Bro360. Jyst a fi ddim mwy na i weid, fi'n cael bwrw ni ati a drosto i ti Owain. Wel, diolch yn fawr iawn, Lori. Mae'n braf iawn bod yma heno, a mae'n braf iawn cael eich compeni chi gyd. Mae wedi bod yn fatha cyfnod reit hir a god, lle da ni wedi bod yn a ben yn hunan lot, felly, ia, mae'n braf iawn cael rhywfaint o interaction. A da ni gyd yn dipyn o experts yn defnyddio Zoom erbyn hyn, dwi'n siŵr yn dod. Ia, felly croeso cynnas i chi. Y syniad felly efo'r gweithdy yma ydy sôn am ddarlledu, bob math o ddarlledu, dwi eisiau rhoi chydig o gefndir be dwi'n neud lle. Ac yn bwysicach na'n byd, mae'n siŵr bod chi'n meddwl, wel, lle mae o heno, ynde? A dyna di'r peth efo'r cyfryngau cymdeithasol a'r pŵar sgynna ni efo'n ffôns ac ati. Da ni'n gallu bod yn llythrenol yn rwla da ni isio, felly dwi'n mynd i ddangos yr olygfa tu ôl i chi gael gweld o. Os fedra i agor hwn heb iddo fo dorri. Fedra. A dyma lle da ni heno yma ar gau yr ofal yng Nghaernarfon. Ac i ni bobl Caernarfon, mae'r lle yma'n reit special. Felly chwarae teg iddyn nhw, mae'n di rei caniatad i ni ddefnyddio'r lle yma heno. A mae hynna'n rhywbeth da i ddechrau efo i ddweud y gwir, oherwydd da ni'n reit sylw i'r ofal heno, ac mae hynna o hyd yn syniad da bod ni'n gallu marchnata a hyrwyddo nhw a bod ni gyd yn cael bydd allan o'r peth. Felly chwarae teg, so ni jyst yn licio dweud diolch yn fawr iawn i bobl Tîm Pêl-droed Caernarfon am adael ni ddefnyddio'r lle yma. Helo mawr i Hanna hefyd sy'n newi ymuno efo ni. Hai Hanna, gobeithio bod chdi'n oce. Ia, felly nes di fethu'r big reveal yn fanna, Hanna. Oedd y cefndir yn wyn, a wedyn, da-da! Da ni yma yn yr ofal, a mae gen i helpar bach yma hefo fi heno yma hefyd, sef rhywun sydd wedi bod yn rhan mawr o'r siwrna. Dwi wedi bod arno fo fel cwmni, ac mae o'n rhan mawr o'r brand sgyn i, sef Morgan, fy mab Anwyl. So mae Morgan yma heddiw mae'n helpu hefyd. Ac mae gen Morgan microffon arno fo yn ogystal. Felly, rwan bod ni wedi sort of dangos i chi lle yda ni, gawn ni dynnu hwn allan chydig bach. A dwi wedi gadael pethau mewn yn y shot yma'n fwriadol i chi gael gweld sut da ni'n mynd ati i greu cynnwys fel petai. Felly, na fo, deud helo wrth pawb, Mogs. Helo. Na fo, ac i di mynd off fan a dod yn ôl yn y munud. Helo, Mogs. Short and sweet. Felly, ia, i ddechrau, o'n i eisiau sôn chydig bach am sut nath y siwrna yma gychwyn i fi mewn ffordd. Felly, rei o'n chi sydd ddim yn abod fi ella, yn y gogledd yma lle, dwi'n gyflwynydd radio, wedi cychwyn ar Champion Canta 3, oedd yn orsaf leol. Es i mlaen wedyn i weithio efo Heart FM. Dwi erbyn hyn yn gweithio efo Capital FM. Dwi'n gwirfoddoli deudydd yr wsos ar Mon FM. Fi eisiau gweithio efo'r BBC yng Nghaerdydd hefyd, a nes i gychwyn cwmni fy hun, sef Gweledigaeth 15 mlynedd yn ôl. Dwi'n meddwl efo'r teitl Gweledigaeth, mae'r teitl allan awgrymu lle oeddan ni arni fel petai. Y weledigaeth yma o be oeddan ni'n gweld fatha potensial, ond hefyd mae gweledigaeth yn gweithio ar lefel ffilmio hefyd, be oeddan ni'n weld, mae o'n deitl eitha gweledol. Ella bod yn ffrindiau ni ochr arall i'r glawdd offa ddim cweit yn dad be mae gweledigaeth yn feddwl. A mae'n adegau lle dwi wedi meddwl, ella sa'n well cael enw Saesneg, ond na, dwi'n licio gweledigaeth, felly dwi am sticio hefo'i. Felly nath hyn i gyd, nath y siwrna yma gychwyn 15 mlynedd yn ôl efo camera fideo werth 400 pint, ges i'n anreg gen fy uncle, felly mae'n debyg iawn ella bod rei o'n chi, fel da chi'n cychwyn eich siwrna o greu cynnwys efo beth sgennoch chi.
Felly dwi wedi dod â lot o offer efo fi heno. Felly dwi'n eisiau dychryn chi efo'r offer sgyn i ddangos, ond dwi eisiau dangos pam bod bobl yn defnyddio yr offer yma a sut fedra ni ddefnyddio yr offer sydd ganddo ni i wneud yn union yr un peth. Felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig o ran y cyd-destun i ddangos beth sgennau, ond hefyd sut ydych chi ddefnyddio yr offer yma eich hunan i greu cynnwys hefyd, neu'r offer sydd ganddo chi. Erbyn hyn, mae gwmni Gweledigaeth wedi tyfu yn gwmni reit fawr i ddeud y gwir. Mae yna 2 neu 3 o bobl yn gweithio i'r cwmni, a da ni gyd yn enwedig dros cyfnod y clo yma, da ni wedi dysgu sut i weithio adra. Felly mae bob dim, a mae technoleg wedi symud ymlaen gymaint yn ystod y 15 mlynedd yna hefyd. Pan oeddwn ni gychwyn creu stwff, oedd y cyfryngau cymdeithasol yn rhywbeth newydd mewn ffordd. Ac y big boys, BBC ag S4C a ITV a heini, nhw oedd yn teyrnasu fel petai. Ond wrth i'r cyfryngau cymdeithasol a falle ddod yn fwy normal a bod ni gyd mewn ffordd efo'r pŵar i ddarlledu live streams ag ati, mae'r drysau di agor rwan, ac mwy o sydyn, yr underdogs o stalwm rwan, da ni gystal â unrhyw un o'r cwmnïau mawr rwan, da ni'n gallu rhoi cynnwys allan yna. Felly'r peth pwysig dwi'n meddwl i gofio ydy y cynnwys ynde. Diolch ots lle da chi'n reid o allan, os di'r cynnwys yn gry, mae bobl yn mynd i rannu fo, da chi bo? Da chi'n gweld hefyd ar y cyfryngau cymdeithasol lot o bobl yn reid sponsored posts ag ati i fyny. A bron iawn, da chi well off, os di'r cynnwys yn dda, mae o'n mynd i dyfu a mae o'n mynd i gael ei rannu yn organic. Felly, bron iawn, dos i'm angen sponsro fo os ydy'r cynnwys ddigon da. Felly mae hwnna'n yn rhywbeth i ystyried. A dros y 15 mlynedd yna hefyd, da ni wedi adeiladu perthynas efo'n cynulleidfa. Felly mae bobl yn trystio ni, sy'n bwysig iawn, a maen nhw'n disgwyl bod ni'n siarad ar ein rhan nhw, bod ni'n mynegu be maen nhw'n teimlo, bod ni'r un peth â nhw hefyd, bod ni'n gallu gweld rhywun ar nos Sadwrn allan yn y pub, a maen nhw'n mynd, Owain Llŷr, ia, mae ar y radio hefyd, ond mae'n byw yn Caernarfon, a mae fab o'n rysgol, a bla di bla. Felly, mae o gyd i wneud hefyd am adeiladu perthynas. A mae'n lot o'n chi yma heno, da ni wedi wneud ffrindiau efo chi dros y blynyddoedd, a dwi'n gwybod bod yna lot o'n chi yn weithgar iawn hefyd. Ac yn cychwyn eich siwrna, rhai o'n chi wedi bod ar y siwrna ers Belan. Hanna er enghraifft, mae Hanna'n weithgar iawn ar y social medias. High five i Hanna. Da iawn, Hanna. Felly, dwi'n gwybod, fysa pawb arall sy'n yma jyst yn licio rei cyflwyniad bach o pwy ydych chi, pam ydych chi yma heno, beth ydych chi'n licio gael allan o sort of y gweithdy yma yn sydyn, Lowry? Ie, diolch. Wel, fi ma, achos bod fi wedi trefnu'r gweithdy, ond yn sicr ma hefyd i ddysgu, heb os yn lyco'r ffaith bod na flas ar ddigwyddiadau lleol yn mynd i ailgychwyn to, a'n eitha cyn i ddysgu sut ni fanteisio gorau ar cyfryngau ar ffôn sydd dan ni'n poced mwyn creu'r cynnwys gorau posib, a falle cynnwys mwyaf amrywiol posib mas o gwahanol mathau o ddigwyddiadau sy'n mlaen. Felly, ie, pai, Lowry i fi. Lowry, neis cael chdi yma. Helo, Terry ydw i, dwi'n byw yn Blaenau Ffestiniog ac dwi yma heddiw yma i ddysgu fwy rili am sut i ddaichedu cynnwys fy hun at gwahanol bethau. Dwi wedi cael hyfforddiant radio y barod yn ddiweddar gyda Owain Llŷr, ond swn i yn hoffi dysgu sut i gwneud cynnwys at gwahanol fatha o bethau eraill hefyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, Terry. A mae Terry hefyd, jyst i ni rei chydig bach o gyd-destun, da ni wedi bod yn gweithio ar brosiect Lleisio Llawen sy'n helpu bobl o allu gwahanol i adeiladu hyder a falle. Mae Terry efo slot ar Radio Cymru, ar rhaglan
Catrin Toffog, bob yna hyn. Mae Teri'n cael dewis caneuon, a wedyn mae'n deud be mae wedi bod yn neud yn ystod yr wsos. Mae Teri yn un da iawn am ffeindio digwyddiadau sy'n mynd ymlaen. Mae'n gyrru negeseuon i fi weithio yn dweud, Owain, ti wedi gweld hwn ag ati, felly, ia. Diolch i chdi, Teri. Diolch yn fawr iawn, Owain. Rhys, how are you, Rhys? I'm good, thank you, Owain. I do apologise. My Welsh is not the best at the moment. But how are you doing? I'm very well, thank you, Rhys. It's lovely to have your company tonight. Yes, I thought I'd jump in and see what it was all about, basically. So, fantastic. Get some tips and skills. Mae Rhys yn gwirfoddoli hefyd efo gorsaf radio GTFM yn y Cymoedd. Sawl un arall, you volunteer with numerous radio stations, don't you, Rhys? Yes, I do, yeah. I've been in radio since 2006. Fantastic. Well, it's really important, volunteering, and, you get something special out of volunteering, I'm sure. Oh, definitely, yeah, definitely. Fantastic. Thank you, Rhys. Hannah? Thank you, Owain. Oh, da ni am yn mutio Hannah? O, ella ddim. Mae ni, Hannah. Hi, Hannah. So, Hannah, dwi yn edrych ar ôl social media Cynarfon 360. Dwi'n gwybod sut nes i landio. Dwi'n mwynhau wneud gwaith marchnata. Dwi'n bod yn wneud dros y blynyddoedd. O'n i'n gweithio ar marchnata efo'r cyngor, so ddys i'r draws Owain Llŷr pan oedden ni'n ffilmio. Gallwch chi'n cychwyn, dwi'n meddwl. Oedd. Wyddfa. Na ti ffordd o gychwyn, da neu fi dringo fyny mynydd Ucha Cymru. Efo camera. A wedyn, sos dwytha ymlaen, dwi wedi cael swydd fel swyddog marchnata yn grŵp Llyfr Llymennau. Ffantastig, llongyfarchiadau ar dy swydd newydd. Hannah, dwi'n edrych ymlaen i weld yr updates i gyd a'r cynnwys ti am greu, felly diolch Hannah. A mae gennym ni Daniel efo ni hefyd. Daniel, ti eisiau dweud fi wair bach? Mae enw di Daniel, dwi'n abod cwpl o chi yn amlwg. Dwi'n gweithio efo git a fel o fi ar Bro360, so mae helpu wneud siŵr bod pethau'n rhedeg yn llyfn ac i ddysgu cwpl o bethau fi un fyd. Cool, so ti rhyw fath o ryw bouncer, Daniel? Yeah, hard man y grŵp. Fantastic. Definite. Braf iawn cael chdi yma, a dwi'n teimlo lot saffach yn gwybod bod chdi yma, Daniel. Diolch. A wedyn mae gennym ni Wyn. Di Wyn ag Enfys am ddweud gair? Helo, Wyn sy'n ar Esgadfan. A dwi'n edrych ymlaen i ddysgu rhywbeth am cyfryngau cymdeithasol heno yma. Diolch. Fantastic. Lyflu cael chdi efo ni heno, Wyn. A wedyn mae gennym ni Enfys, dwi'n credu, sy'n mewn carafan ar gwr y mynydd. Helo, ydw, fi mewn carafan, sa'n gwybod os ydych chi'n gallu clywed fi, ond fi ma ar rhan Caron 360 hefyd mwyn dysgu sut mae marchnata a rhannu digwyddiadau sy'n digwydd yn lleol. Ffantastig, wel hyfryd cael dy gwmpeni di. Lyflu bod ni'n cael ymuno efo chdi o'r garafan fel petai, fatha bod ni ar yn holidays. O, na fo, mae Enfys di cael ei mutio, na fo. Diolch yn fawr iawn, felly, lyflu cael eich compeni chi, fel o'n i'n dweud. Reit ta, o'n i'n syth i mewn iddi ta. Felly, dwi wedi dod â chydig o offer efo fi. Mae Morgan yn mynd i helpu fi chydig bach yn fan hyn. Felly, fel oedden ni'n dweud, be da ni eisiau gwneud ydy dangos yr offer sydd ganddo ni, ond hefyd yr offer, sydd mae hyn yn berthnasol i'r offer sydd ganddo chi mewn ffordd. Felly, peidiwch â dechrau'n gweld cameras mawr, camera di camera, y cynnwys, a dwi'n pwysleisio hyn, y cynnwys sy'n rili pwysig. Felly, y peth cyntaf dwi eisiau dangos ydy'r camera mawr yma. Dwi'n proud iawn o'r camera mawr, mae ddweud y gwir, cos o ystyried bod ni wedi cychwyn efo camera werth fatha 400 punt. Mae hwn nwan yn camera werth 20,000 o bunna, felly... Waw, 20,000? Lle da ni'n proud iawn. Y cwestiwn ydy felly, pam bod angen reid camera ar tripod i ddechrau? Felly, sa chi, os rhywun eisiau cynnig awgrymiad o gwbl? Camera fel hyn, be allwch chi y defnyddio i ffilmio yn Te Wain?
Ia, tad, Ter, pam ti'n meddwl bod angen reid o ar y tripod? Pam sa'n ni'n dewis reid camera ar y tripod i ddechrau? Swnio'n gwestiwn sylfaenol ella, ond mae o'n really pwysig i ddweud y gwir. Be ydych chi yn rhaid ar y tripod, dwi'n meddwl, i chi cael edrych yn well wrth gwneud y ffilmio, ia? Wel, dim just hynna, diolch am dan edrych yn well, ond mae o am gael cynnwys gwell yn dydi. Felly, os di'r camera ar y tripod, mae o'n llonydd, dydy o ddim yn symud, felly yn syth mae o'n edrych yn lot mwy proffesiynol. A mae yna bob math gadgets, really hawdd, really syml i'w cael. Dyn nhw'n costio lot, ond maen nhw'n ddefnyddiol iawn. Felly mae yna gorilla pod yma, dwi'n meddwl os ydych chi gweld hein. Mae hein yn really handi. Mae hwn yn gallu fatha lapio rownd unrhyw beth, a mae o'n handi iawn, ydych chi'n cael remote efo fo, felly dwi'n defnyddio hwn yn aml iawn ar yn ffôn. Dych chi'n pan ydych chi'n iwsio, dwi'n meddwl faint o'n chi sgen iPhone, dim ots, really, pa fath o ffôn gyda chi, ond os ydych chi'n cymryd llun arferol, ydych chi'n medru cael super wide yn dydych. Os di ar y selfie, ydych chi'n gael hynna, so beth dwi'n neud yn aml ydy troi hwn ffordd arall rownd, fframio fo fyny, a wedyn just iwsio'r remote wedyn i dynnu'r llun. Felly, dych chi'n bod, werth prynu o hein, maen nhw just yn really handi 20 pint, 30 pint, be bynnag, werth i prynu. Un arall dwi'n defnyddio yn aml ydy hwn, a mae gen i gamera yn y fan, dwi'n sticio hwn i'r ffenast, a dwi'n medru ffilmio'n hun yn mynd ar yn siwrna neu be bynnag, felly un arall da, reit handi i'w gael. Dwi wedi dod a un o hein hefyd efo fi. A mae hein yn really cool os da chi'n defnyddio'ch ffôn, oherwydd mae hwn yn mynd â'ch ffôn chi i'r lefel nesaf. Gimbal di hwn, dwi'n bod faint o'n chi sydd wedi gweld hein o blaen. Di hein eto, Hanna di gweld yn, sgen ti'n Hanna? Oes, really handi i gael. Be mae o'n neud ydy, mae o'n 3-axis gimbal, felly mae o'n balansio fo felna a... Pa ffordd o? Dwi'n cymysgu... ia, na fo. Felly, be mae hwn yn galluogi chi wneud ydy, mwy o sydyn, mae'ch camera chi'n troi o ffôn sy'n shaky, sy'n edrych chydig bach yn giami, really, os dyna di'r gair. Os da chi'n reid o ar gimbal, mae o'n smooth, mae'n edrych yn dda, unwaith eto, fydrwch chi bigo heina fyny ar eBay, be bynnag. Maen nhw wedi dod lawr lot erbyn nhw'n, so eich chi'n mynd i pigo un o hein i fyny am 30-40 pint. Felly, dwi'n mynd dweud bod chi angen gwario lot o bres, ond os ydych chi'n chwilio am bethau i wario a gwella'r cynnwys, yna mae hein yn bendant yn rhywbeth ddylech chi ystyried. Be arall ydych chi'n meddwl sy'n bwysig iawn pan mae o'n dod i ffilmio cynnwys felly? Da ni wedi sôn rhywfaint am y fideo. Be arall sy'n bwysig i ni gofio pan da ni'n ffilmio? A newch chi sylwi heno, dwi'n gallu cerdded o gwmpas o fama a gobeithio bod chi'n clywed fi'n glir. Felly, be arall sy'n bwysig pan da ni'n ffilmio, ydych chi'n meddwl? Y sain. Y sain, ia. Felly, mae yna bob math o ffyrdd gwahanol o recordio sain. Wan beryg bod chi wedi gweld hein pan da chi'n gweld criwiau teledu a falle. Unrhyw syniad, be di enw hwn i ddechrau? Love, na joc. Ie. Dwi'n defnyddio hwn o blaen pan o'n i'n byw yn Bont Newydd blynyddoedd yn ôl, o gen i dor rili uchel yn y lounge lle, ac o'n i byth yn gallu cyrraedd y to. Lle be o'n i'n neud, o'n i'n defnyddio hwn. O'n i'n defnyddio fo i gael gwarad o cobwebs, gwepri cop o'r to, felly oedd o'n rili handi. Ond be mae microffon fel hyn yn gadael i chi wneud ydy, mae'n gadael i chi fynd yn nes at pwy bynnag da chi'n siarad efo. A wedyn mae'r fluff ma ar ei flaen o. Be di pwrpas y fluff ma ar ei flaen? Os rhywun yn gwybod? Stopio sŵn gwynt. Ie, stopio sŵn gwynt yn union. Felly, wind jammer, da ni'n defnyddio hwn, neu dead cat ydy'r gair amdano fo. Felly, unrhyw un efo syniad, heb ddefnyddio un o hein, be sa'n ni'n gallu gwneud i'r mobile ffôn i wella'r sain?
Oh, gotcha! Roedd ar flight mode? Wel, be os fysa'n chwthu'n ofnadwy? Dwi'n meddwl bod hynna'n mynd i sortio fo de. Fath o sponge fydda'r boi fe, so ti'n gallu torri sponge mas a rhoi de... Fysa, definitely mae hynna'n syniad da. Be gennych chi ydy y math yma o sort of pethau ynde, fe dwi wedi brynu hein. Ond un arall really syml de, ac os da chi'n stuck, a sgennych chi ddim byd i wneud ar y microffon, ond edrych garantio chi bod gennych chi un o hein arna chi de, ydy hosan. Diolch yn mynd i edrych yn gret de, ond os da chi mewn sefyllfa lle da chi'n stuck de, hosan off top o mobile phone, a mae o'n stopio y sain fod yn drwg. Be swn i'n neud o hyd ydy, be dwi'n tueddu i wneud pan dwi'n ffilmio falle ydy ffilmio cyfweliad a wedyn rhoi lluniau i fynd drosta fo. Felly y cyfweliad o hyd sy'n arwain y fideo neu'n cynnal y fideo os liciwch chi. Felly, ella ar y dechrau, swn i'n neud rhyw damad yn cyflwyno lle ydw i. Felly, enghraifft, yn yr ofal heddiw yma, swn i'n gallu dweud, reit, da ni yma ar glwb pêl-droed Caernarfon, ella ni chydig o gefndir, chydig o ffeithiau diddorol am yr ofal, a wedyn, swn i falle'n cyfweld efo rhywun sy'n ymwneud efo'r clwb wedyn, yn ddelfrydol, tu mewn, os dwi'n gallu, lle does a ddim problemau efo'r gwynt yn chwthu, a wedyn, be dwi'n neud ydy cymryd lluniau wedyn o bethau gwahanol, ac os da chi'n defnyddio'r gimbal eto, mae'r shots yn llonu, yn sefydlog. Felly, enghraifft yn yr ofal, dychmygwch bod fi wedi dod yma wan. Dwi wedi actually reid fideo fyny hefyd, yn bod os da chi wedi gweld o'n, just fel oedd o'n hollol straightforward. Ond, pa fath o shots os da chi'n gallu gymryd yn rwla fel yr ofal heddiw enghraifft? Close-ups o'r stand neu'r sponsor. Ie, felly mae o'n rili hawdd, ac o'n i'n sôn efo Lowry a Gito am hyn diwrnod o blaen. Mae bobl yn dychryn i ddechrau fatha, be dwi'n mynd i ffilmio? Mewn gwirionadd, sa chi'n gallu ffilmio bocs carbod, a mi fysa chi yn gallu cael 10 shots gwahanol allan o'n fo. Felly, enghraifft, swn i'n dychmygu bocs cornflakes, neu mae yna gwmnïau eraill allan yna sy'n gwneud bocsys tebyg. Ond, enghraifft o'n, bocs cornflakes, so dwi jyst yn trio cael chi feddwl o'n rhyw chydig. Pa fath o shots os ydych chi'n gallu cymryd o'r bocs cornflakes yma i... Ie, fedar pawb eich cynnig esiampl be ydych chi'n gallu ffilmio o bocs cornflakes mwyn cael 10 shots yma. So, nhw'n ni gychwyn efo Gito. Just yr enw i ddechrau fwy. Ie, iawn. Diolch yn fawr, Gito. Terry? Dim ond close-ups ac wrach y lliw sydd ar y bocs cornflake. Ie, so fysa chdi jyst yn gedru cymryd un shot, so oedd Hannah'n sôn am close-up o'r enw, fysa chdi medru cymryd un shot just o'r bocs cornflakes ar y bwrdd, yn ei gyfanrwydd ynde. So, da ni'n gwybod yn sydd, pan da ni'n sbio dan efo bocs cornflakes, di hwnna. A mae hwnna o hyd yn shot dda i gychwyn efo. Felly, da ni'n gosod y cyd-destun yn lle ydan ni'n de. Felly, os fysa chi'n dangos y shot close-up oedd Hannah'n sôn am, reit yn y dechrau, so bobl fatha, argo fawr, lle dwi, be di hwn de? Ond os da ni'n dangos establishing shot i ddechrau, mae'n reid y cyd-destun i ni yn llwyr yn dydi. Felly, mae gennym ni 2 shots yn fanna yn syth, oce? Da ni'n troi'r bocs rownd, mae'r cynhwysion yn y cefn, mae'r bob dim sy'n yno fo, mae hwnna'n shot arall yn dydi. Mae gennym ni sawl ochr i'r bocs yma, felly mae yna ddigonadd o bethau gwahanol fedra ni ystyried. R'un peth o'n yn dod i'r ofal yn fama,
Pa fath o shots? Nes di sôn rwyfaint do hynna am shots o'r stands a gallu. Pa fath o shots eraill bys ni'n gallu defnyddio yn fan hyn, sa'ch ti'n meddwl? Yr actual cae hun, tyd fatha'r enw y clwb, neu logo'r clwb bella. Ie. Ie, so swn i o hyd, fatha, ti'n cyrraedd yr ofal, mae hwnna o hyd yn shots da i gychwyn, dydy. Clwb Pêl-droed Caernarfon. Ar giat, Ie, superb, ti'n gwybod yn union lle wyt ti'n dweud. Oce. Sa rhywun arall efo awgrym o'r math o shots fysa ni'n gallu gymryd yma yn yr ofal? Poster y gêm. Poster y gêm, ia. Da iawn, ia. Diolch Wyn. Poster y gêm. A mae hwnna'n rhaid hyd yn oed mwy o gyd-destun i ni mewn ffordd, yn dydy. Da ni'n gwybod pa gêm sy'n cael ei chwarae heddiw, pwy maen nhw'n chwarae ni erbyn. A mae hwnna'n rhywbeth rili da hefyd, oherwydd nid yn unig bod cefnogwyr Caernarfon yn mynd i weld y fideo, bod o'n berthnasol iddyn nhw, os ydyn nhw'n chwarae'n erbyn y Dre Newydd, enghraifft, mae fans y Dre Newydd wedyn yn mynd i weld i enwa nhw, a maen nhw'n fwy debygol o rannu fo. Felly mwy o sydyn, da ni wedi dyblu yn cynulleidfa o ran potensial yn syth y fanna'n do. Ac efallai tynnu llun o logos t-shirts Pêl-droed. Ia, yn union, mae gen bobl mewn rhywle fel yma o hyd i hoff chwaraewyr yn does. Oes, tad. A i ddeud y gwir, dwi mewn trafodaeth efo Clwb Pêl-droed Caernarfon ar hyn o bryd. Maen nhw isio cael lluniau o'r chwaraewyr a wneud fatha'r cardiau top trumps, na, da chi'n cofio hynna? A mae hynna'n rhywbeth collectible ofnadwy, ond mae gen bobl i hoff chwaraewyr o hyd, felly ia, mae hwnna'n syniad rili da. Mae hwnna'n agor y sgôp, a dwi o hyd yn meddwl am hynna pan mae'n dod i farchnata. Faint o gyrff cyhoeddus neu be bynnag gwahanol fedra i ddod i mewn i'r holl beth, a mae yna fwy o chance wedyn bod o'n mynd i gael mwy o wilwyr yn does. Enghraifft, os dwi'n gweithio efo ysgolion, neu dwi wedi bod yn gwneud y pethau efo Terry a'r criw yn ddiweddar, Lleisia Llawen, llun o bawb, os di Terry wedyn yn dangos o i'w fam, ella bod i fam o wedyn yn dangos o'i Auntie Jane, mae Auntie Jane wedyn yn dangos o'i i Auntie Mary, a mwy o sydyn mae di mynd o just Terry i 5 o bobl. A mae yna 5 o bobl hefyd yn y grŵp, felly os di pawb yn gwneud hynna, mwy o sydyn da ni di mynd o just o bobl yn y grŵp i... Dwi wedi bod yn gweithio ar fideo yn ddiweddar efo criw ysgolion, Dyffryn Anlla, holl ysgolion cynradd yr ardal efo Bryn Fôn. Mae Bryn Fôn yn enw mawr a ben ei hun, ond mae cael yr holl ddisgyblion gwahanol o'r ysgolion. Os dyn nhw i gyd, a dwi'n siŵr bod yna gannoedd o'n nhw'n rhan o'r prosiect anyway, os dyn nhw'n rhannu fel ddwywaith, da chi'n gweld y sgôp am yna'r potensial. Mae'n sgôp mawr yn yr ofal does, cos mae'r sponsors i gyd fel ar y billboards tu ôl. So sa'ch chi'n gallu tagio nhw i gyd mewn... Fysa yn union hynna, mae'r busnes tagio yma hefyd yn syniad gret. Fysa, fel o'n i'n dweud, chwarae teg, maen nhw wedi gadael i fi ddefnyddio fama heddiw. Da ni'n un o'r prif noddwyr o Cynarfon Town hefyd, ond nes i ddeud nhw, dwi'n bodlon talu am ddefnyddio rhwm, a nhw'n fatha, na, chwarae teg, ti'n helpu ni allan. So, dwi wedi deud nhw, iawn, na i gymryd llwyth o luniau, na i rannu fo'r social media, na i ddeud wrth pawb, diolch yn fawr, dyma stafell wych os ydych chi eisiau neu cyfarfodydd, neu be bynnag, mae'n berffaith. Mae'n gret iddyn nhw, mae'n gret i fi, mae'n syniad rili da. Ond ia, licio'r syniad yna, hana, jyst reid i am o tacio bobl. A drwy wneud hynny hefyd, wyt ti'n ymddangos yn ei feed nhw hefyd yn dweud, a ti'n cael exposure i'w ffrindiau nhw. Dwi wedi bod yn neud o lot efo corona, cheeks, dwi'n gwybod, ond dwi just yn mynd, who cares, rhannu fo. Mae'n berthnasol, os ydych chi'n eisiau sbio dan efo, os ydych chi'n eisiau tynnu fo off er enough, ond sa'n byd yn wrong ar bod chydig bach yn cheeky nag oes weithiau. Nag oes tad, Owain. Nag oes, Terry. Reit ta, un peth arall dwi eisiau dangos i chi.
A fi o'n i'n defnyddio un o hein diwrnod o blaen, felly Terry, ti ddim yn cael atab hwn o'n iawn. Ond sut fysa beth fel hyn yn ddefnyddiol i weddill y grŵp? Wyn, ti wedi gweld un o hein o blaen? Na ddo. Naddo? Felly mae hwn yn debyg iawn i be maen nhw'n defnyddio i wneud y tywydd, fe rydw i ffilmio rhywbeth yn ei erbyn o. Felly, os oes gen ti'n lot o amser, so mae un o hein, unwaith eto, dyn nhw'n ryd iawn. Ryd i reid un o hein yn bwt y car, wneud dy gyfweliad yn ei erbyn o, tra mae gennych chi amser, a wedyn fe ryd i reid y cefndir arno fo wedyn. Felly mae'n really handi gael un. Mae gennych chi gwyrdd un ochr a glas yr ochr arall. Sa rhywun yn gwybod beth yw'r gwahaniaeth rhwng gwyrdd a glas pan bod angen y ddau lew arno felly? Fe rhag ofan bydde'r person yn gwisgo rhywbeth gwyrdd? Ie. Bydde ti'n superimposo? Felly fi heddiw yn gwisgo top glas. Be sa peryg i ddigwydd os oes ni'n defnyddio'r lliw glas mae tu ôl i fi heddiw ta? That's in floating head. Ie, yn union. A nath o ddigwydd yn ddiweddar, dwi'n meddwl, efo'r Gema Olympaidd yn Tokyo, ie? O gen nhw stiwdio, a yn amlwg be oedden nhw, mewn stafell oedden nhw yn llawn o gefndir gwyrdd, a nath na ryw glitch ddigwydd, ac pawb fatha, waw, dych chi actually mewn rŵm, a dych chi ddim efo golygfa ffantastig o Tokyo tu ôl chi. Felly, mae'r apps, mae rwan sgenna ni Zoom ac ati, maen nhw'n defnyddio hein, dydyn, felly maen nhw'n handi iawn i guddio'r llanast yn y cefndir a hefyd i reid unrhyw gefndir dan isio. Mae'r apps mae da ni'n medru gael yn o'n ffôns ac ati wan, mae mor hawdd i ddefnyddio nhw. Be sy'n bwysig efo nhw ydy sut da ni'n goleuo nhw. Felly fel arfer, sa'n ni rei gola bob ochr. Dwi'n neud bob dim yn chwith, dwi'n gweld yn adlewyrchiad. Felly goleuo fo un ochr, a wedyn goleuo fo ochr arall, ie. Gymysgu'n hyn o fama. So, da ni'n goleuo fo'n gyfartal o bob ochr, a wedyn da ni'n goleuo y person o'n blaena ni. Ond y peth gorau i wneud, tu allan, mae'r gola'n dda, beth bynnag, felly diolch yn broblem. Sôn am goleuo, mae goleuo yn really pwysig. Mae gennym ni Olan fama wan omlaen, nes ychydig bach yn gry, cys mae wedi twyllu, ond ella wneud Morgan ostwng hwnna lawr chydig bach. Pam da chi'n meddwl bod goleuo'n bwysig ta? Mae'n swnio'n eto sylfaenol, ond pam bod goleuo'n bwysig? Mae'n gwella'r llun. Yndi. Felly, a mae o'r un peth efo sain, de. Mae o'n... Hwyl Owain, dwi'n mynd o ddwan. Oce, Ter, diolch i chdi met. Yn ymwneud iawn, siwr. Wel, eich eita iaws. Cyn bwyll, Ter. Oce, ta. Ta. Mae goleuo'n bwysig iawn, rhywun peth a sain, oherwydd mae'n haws... mae'n lot anoddach clirio fyny y llanast da chi wedi wneud wedyn yn hytrach nes ych chi'n cael y gola a'r sain yn iawn yn y lle cyntaf. Mae'n lot haws i weithio efo na trio trwsio fo wedyn. Felly, un bit o gyngor hollol bwysig, a mae hyn yn dystiolaeth efo, failing to plan is planning to fail. Felly, mae'n bwysig iawn i gael rhyw fath o gynllun wrth law a meddwl am y pethau yma, ynde. A dych chi'n gwybod, gael rhyw fath o checklist o beth ydych chi angen o flaen llaw, o ran goleuo, fedrwch chi ddefnyddio golach ffôn. Gathon ni'r broblem, reit ar y ddechrau y sesiwn yma, o'n i'n cystadlu efo'r gola tu ôl i fi, rwan bod i wedi twyllu, mae'n well. Felly, beth sy'n eisiau bod yn ofalus i wneud hefyd ydy, trio defnyddio yr haul ag ati i'ch mantais chi, felly defnyddio gola naturiol. Da chi'n eisiau'r haul tu ôl i chi, os di'r haul tu ôl i chi, da chi'n mynd i gael silhouettes, mae'r person o flaen yn mynd i fod yn hollol dywyll, a mae'r cefndir yn mynd i fod yn ola. Felly, os edrach chi o hyd defnyddiwch y gola, ond mae gola naturiol lot gwell hefyd os da chi'n gallu defnyddio hwnna. Felly, dydych chi byth eisiau bod yn cystadlu efo'r gola tu ôl i chi. O'n i'n sôn yn gynharach hefyd am ddefnyddio yn ffona symudol, a mae gen bob un o'n ni yn ffona symudol wan. Mae ansawdd y ffôns wan
yn really da. Felly, da chi fod, hyd yn oed pan dwi'n ffilmio wan a neud stwff proffesiynol, oes mae gen i'r gallu ffilmio mewn 4K ag ati, ond mewn gwirionedd mae 1080 neu HD yn hen ddigon da. Felly, wneud yn siŵr bod eich ffôn chi wedi setio i'r capacity ucha, mae o'n gallu i ffilmio felly 1080 HD neu 720. Mae yna lot o ffactorau yn dod i mewn iddo fo hefyd yn does, fatha faint o les gennych chi ar eich ffôn. Dwi'n defnyddio'n ffôn, so mae gennych fi GoPro, a hwnna di'n hoff gamra fi yn y byd, lle bynnag mae o. Fan hyn. A wedyn, y microphone fan, mae gen i radio mic arna fi yn fan hyn. Felly, mae gen i fi radio mic yn ymhocad fan hyn, dwi'n defnyddio fel bod chi'n gallu clywed fi'n iawn heno yma. Ond mae hwn yn cael ei ddefnyddio fo'r GoPro fel arfer, a microphone bach fel yna, dio. A wedyn mae gennych chi fatha windshield yn efo road sy'n neud hein. Mae nhw tua 280, ond dych chi fod. Dydy hynna ddim yn golygu na fedrach chi wneud yr un peth eich hun. Felly fedrach chi recordio sain ella, fedrach chi brynu'r cables yma sy'n plygio mewn i'ch ffôn, unwaith eto really rhesymol i'w brynu. Na i ddangos un i chi fama, os ydych chi'n ffeindio un. So mae hwn ar actual radio mic gyda fe yn fan hyn. Da ni wedi dod yma pnawn yma efo llwyth o kits gwahanol i drio'r offer, neu'n siŵr bod bob dim yn gweithio erbyn heno, felly mae gen i bob dim yn fama. Ond un o hein, lapel mic, fel arfer, mae'n clipio yn fama. Da chi'n medru gael nhw mewn gwahanol liwiau, da chi'n medru gael rei sy'n matcho lliw y croen, da chi'n gweld bobl weithiau ar y theatr. So da chi'n edrych fatha S Club 7 neu be bynnag, Next Steps. Ond beth sy'n gret am hein ydy, mae'r microffon yna reit wrth ochr y llais, a mae'n mynd i fod lot gwell na deud bod fi 3 metr i ffwrdd yn siarad efo'r camera. Mae jyst yn ei gymaint o wahaniaeth fatha yn syth, mae'r lefel mae safon yn ei gwahaniaeth yn syth, felly swn i rili'n argymell, os da chi'n gwneud lot o fideos, prynwch microffon sy'n o bosib yn plygio mewn i'ch ffôn chi. Da chi'n medru gael rei efo fatha lead o ryw fetr neu ddau, a fedrwch chi brynu nhw'n really rhad, fatha 20 pint llai, dyna, probably 10 pint ar eBay neu beth bynnag. Syml, plygio mewn i'ch ffôn, a mae gennych chi ansawdd ffantastig. Ffordd arall o wneud o. Mae pawb yn licio hwn. Ond dwi'n wedi gwneud gweithdy efo'r plant, be di hwn? Nhw'n dda, wow! Felly, na i ofyn rhywun peth i chi, be di hwn? Hanna? Pigo ar Hanna fan. I think ti'n mynd take one. Ia. Ond mae wbeth i wneud efo sain hefyd. So rhywun yn gwybod Rhys, ti'n gwybod, do you know what this is used for? Yeah, I think that's used for when they're taking the shots and stuff, or when they're ready to do the shots, they hit that down, and then that's when they sort of start the filming and stuff, isn't it? So that's one way. So mae gennym ni'r enw yma, cynhyrchydd, dwi'n sryglo yma eto, golygfa un, cynnig un, rôl ag ati. Ond actually, yr rheswm maen nhw'n defnyddio hein go iawn ydy pan wyt ti'n recordio y sain a'r llun ar wahân. Felly, beth sa'ch ti'n neud? Beth sa'ch ti'n medru neud ydy? Falle bod gennych chi hen ffôn yn gorfod o gwmpas y tŷ na'n rhywle. Mae'r rhan fwyaf yn efo hen ffôn sbar yn y dror na sy'n llawn o rybys o bob dim arall. Da ni beth yn agor, ond pan da ni isio... Mae gennym ni gyd dror fel na, dwi'n siŵr. Ond, mewn ffordd, os ych chi'n medru recordio, os ych chi'n medru prynu o'r leads na, connectio fe'r ffôn, roed y ffôn yna yn y pocad, bod hwnnw'n recordio'r sain, a mwy o sydyn, da chi'n hands-free yn dydach, da chi'n gallu cerdded o gwmpas, fatha enghraifft yma wan yn yr ofal, so gen i ffôn arall, neu audio recorder, so pan dwi'n cychwyn, so ni'n mynd fel un, a wedyn, pan dwi'n syncio fo wedyn, pan dwi'n reid o at ei gilydd, rheswm dwi'n neud y clac reit yn y dechrau ydy,
pan mae'n dod i olygu wedyn, dwi'n chwilio am pan dwi'n gallu sgrolio drwy'r fideo i pan mae'n neud yr actual connection, dwi'n medru matcho fo'r sŵn, a unwaith dwi wedi leinio nhw fyny, mae'r sain yn mynd i fod in synchronization wedyn. That's all connect, sorry Owain, when they do the thing clicking down, then he's saying it's connected up to the equipment. What I'm saying is, if you record the audio separate to the video, then you use this. In the beginning of your shot, if you go like that, and then when it comes to editing, you can match your external audio, if you like, with this, line them up, and all of a sudden, you're portable, you can cerdded y gwmpas. So, a ti'n angen un o hein, literally, fedri di just cael dy law fel na, a mynd fel na, a mae gennych chi, mae hwnna'n ffordd really da o wneud o, unwaith eto, mae'r sain di gwella, a dwi'n deud yn syth, mae gen bob un o'n ni ffôn symudol sbar yn rhywle yn y tŷ, does, so... Ges i brofiad o wneud rhywbeth tebyg. O'n i'n trio ffilmo golygfa ar gyfer y sketch drama yma mewn siop. A o dan i ffôn sbar lwcus, achos beth ffigro ni mas, o'n i'n seithi'r shot gyda'r camera'n agos at y bobl, a oedd fridge yn just o tan nhw, a oedd sŵn y fridge yn cael ei pigo lan gyda'r ffôn, ond oedd rhaid i ddal y ffôn fyna. Felly eithon ni a ffôn arall ochr draws stafell mewn ffordd, mwyn wneud bit y sain. Ond wnaethon ni ddim meddwl am wneud na, so oedd yn bach o job i wneud yr edit, ond sy'n ni wedi dod fan hyn cyn ni, byddwn ni wedi gallu wneud yr edit. Ti'n gwybod be, mae'n dipyn o hassle, os ti di anghofio wneud rhywbeth fel yna, mae o'n hassle wedyn, dydy, i drio ti yna wedyn, a di o ddim mewn synchronisation, di'r gwefusa ddim yn mynd efo'r sain, a mae just yn hassle. So dwi'n rhannu'r tips ma o brofiad o fod wedi wneud y cangymeriadau ma fy hun drosodd, ti'n gwybod? So, a mae'n bwysig wneud ar bob shot newydd hefyd yn yw Yndi tad. Yndi, a ffordd arall o wneud o ydy, os ti'n anghofio clapio yn y dechrau, ydy clapio reit ar ddiwedd y shots. So ar ôl i chdi orffan, fe wedi clapio yn y diwedd, a mae hynna'n ffordd o syncio fo fyny. Ond yn bendant, da ni gyd efo ffôn symudol sbar, ella sa'n syniad, rhoi wipe i'r ffôn symudol sbar na, a just gadw fo yn y car neu be bynnag, a mae gennych chdi o hyd. A dyna sy'n handi efo'r GoPro yma, mae gen i gamras, mae gen i llwyth o gamras, a hwn di'n ffefru ni, just am bod o'n portable, mae'r image stabilisation thing yn built-in yn hein, a beth sgynna chdi yna fo ydy ffordd o blygio microffon i mewn. Felly, os da chi'n chwilio am gamera beth yn ddelfrydol, mae eisiau gallu plygio y sain i mewn iddo fo'n da. A yr un peth efo mobile phones ma, fedrwch chi brynu adapter, efo'r iPhone neu Android neu beth bynnag, plygio fo mewn, a wedyn mae gennych chi adapter lle ti'n mynd i roid jack i mewn a microphones. Mae microphones yn really rhad. Dwi'n meddwl, os da chi'n cofio y microphones o da chi'n gael am ddim efo'ch PC o stalwm, fatha gooseneck microphones. Da chi'n gwybod y reit teip na, dwi'n meddwl, fatha plastic, really cheap, be bynnag, mae heina yn anhygoel am gael sain hollol glir. So, unwaith eto, os ti'n gallu plygio sain i mewn, ffantastig. Symud i ffwrdd chydig bach o'r mobile phones, dwi'n licio tynnu lluniau hefyd, so mae gen i DSLR camera, fatha camera stills. A unwaith eto, ella bod yna aelod o'r teulu efo un o hein. Dwi'n gwybod, rhyw uncle neu beth, a falle bod gen nhw gamera. Mae hein yn gret hefyd i ddefnyddio, cos ti'n medru cael lluniau gret efo nhw, ond ti hefyd yn medru ffilmio efo nhw. Felly, efo hein, fedri di'n ffilmio ar DSLR am mwy na 10 munud yn aml iawn. Maen nhw wedi reid fatha peth arno fo i stopio bobl wneud. Ond beth sy'n gret efo nhw, ti'n medru newid y lens yn ddibynnol ar pa fath o shot o ti isio, a mae yna audio in ar yr ochr yma, sy'n golygu bod fi'n gallu plygio radio mic i mewn, neu lle da ni'n dwch. So mae yna pethau microphones yma na, fedri di plygio microphone i mewn, radio mic, a
unwaith eto, fedri wedi fod wedyn ar ben arall y cae yn siarad neu beth bynnag. Felly, mae genna ni gyd yr offer mae ella sy'n o gwmpas y tŷ, pethau da ni potentially wedi reitio off wrth i ni gael ffôns mwy newydd, ond mae mobile phones di symud gymaint yn y blynyddoedd dwytha. Mae nhw'n cael ei wastraffu yn y dror na mewn ffordd, to. Felly, felly mae sain yn bwysig iawn hefyd, a fel ydych chi'n gweld, dwi'n gallu cerdded o gwmpas, a mae'n really handi, mae'n nwylo fi'n rhydd wedyn i wneud rhyw bethau fel yma, fel dwi'n siarad efo'r camera. O ran creu cynnwys wedyn, y shots mae da ni'n gymryd i fynd efo'n eitem, neu felly oedden ni'n sôn, enghraifft, da ni'n dod i'r ofal, nath ni'n sôn am y shots na oedd yn sefydlu'r olygfa. Fyswn ni byth yn defnyddio shots sy'n para mwy na 4 eiliad yn hyn. Cos beth sy'n digwydd ydy, a fedrach chi ddweud hyn pan da chi'n creu cynnwys hefyd, da chi'n gwachod rhywbeth a da chi'n mynd, oce, mae hwn yn ddiddorol, oce, dwi'n dechrau colli diddordeb, 4 eiliad max. Felly be dwi'n gwneud bob un tro ydy cymryd 10 eiliad o shots, sy'n golygu bod genna fi chydig ar y dechrau a chydig ar y diwedd, felly dwi'n medru dewis y darn gorau. Felly, o'n i bai bod yna rhywbeth rili diddorol yn mynd ymlaen, swn i byth yn saethu mwy na 4 eiliad. O ran deud stori wedyn, mae deud stori yr un mor bwysig a'r broses o ffilmio fo. Felly, efo bob stori, mae gennym ni gychwyn, canol a diwedd yn does. A mae angen bod yn topical ofnadwy. Ond un peth nath rhywun ddeutha fi unwaith pan nes i gychwyn ar y radio, a mae hyn di sticio efo fi, ydy, fedrach chi gymryd unrhyw stori allan yna. Mae yna bob math o stories, mae topics mae newid o wsos i wsos. Ond beth chi eisiau gwneud ydy wneud y stori yn berthnasol i chi. Felly ar y radio, enghraifft, swn i'n dweud, welis i bla di bla heddiw, neu welis i hynna llall heddiw, a wedyn dwi'n mynd ymlaen wedyn i sôn am dan efo ynde. Felly, enghraifft, dwi'n mynd gwybod, enghraifft y busnes UNESCO yma fan efo'r llechi a falle, mae hwnna'n stori fawr yn dydy. Ond wedyn, mae yna gymaint o potensial wedyn i gysylltu storis ni'n hynna'n a bron iawn jumpio ar y bandwagon a casio mewn ar y storis yma sy'n allan yn barod. Dyma da ni wedi bod yn gweithio ar y funud, iawn. Da chi wedi efo'r busnes Hollywood yma wan, ar Exam FC, a'r ser Hollywood yma. A wedyn nath y sein Hollywood yn dangos, do. A dwi'n siŵr bod bobl Wrexham yn falch iawn o'i clwb, i ardal ag ati. So dyma ni'n meddwl yn yna'n reit, os nawn ni'n neud fideo go lew yn fan hyn, wan, mae yna chance reit dda bod y bobl Hollywood yma'n mynd i weld o. Os da ni'n sôn am wneud rhywbeth safonol yn Saesneg ag yn Gymraeg allan, fel bod yr gynulleidfa'n ehangach, ond mae yna chance reit dda na nhw rannu fo'n does, sy'n gret i ni, sy'n gret i'r exam, a mae pawb yn hapus, dydy. Felly, oedden ni'n trio meddwl, reit, be fydden ni'n neud? Fydden ni'n mynd at yr arwydd, iawn, fydden ni'n mynd at y cae ras, a mae hyn i gyd yn bethau, dwi'n mynd gweld neb yn deud na wrthych chi, os ydych chi'n approach o'r exam, os ydych chi'n mynd, chwa be, swn i'n licio dod i holi bla di bla ar y cae, fysa hynna'n bosib. Swn i'n meddwl, os ydych chi'n gofyn caniatad a trefnu pethau o flaen llaw, eto mynd yn ôl i'r failing to plan is planning to fail ma. So ydych chi'n mynd atyn nhw o flaen llaw a dweud, swn i'n licio wneud hyn, mae hwnna'n gret. A na fwy arall o'n i wedi gweld, dwi'n cofio, Cledwyn Ashford oedd enw fo, ydyw enw fo, a o'n i'n gwrando ar Radio Cymru dyn nhw'n blaen, ac oedd o'n siarad. Mae Cledwyn Ashford yn enw mawr efo FA Wales. Dwi hefyd yn abod Tim sy'n rhedeg Spirit of 58, a maen nhw'n un o'r sponsors o'r tîm wan, nhw sy'n neud y bucket hats ma hefyd. So, dwi'n abod Tim, so Tim yn neud o i fi, dwi wedi cysylltu fo'r dyn Cledwyn Ashford ma wan, gwybod bod o'n gefnogwr masif o'r exam, a mae o hefyd yn perthyn i FA Wales, na fo, boi arall. A be dwi'n dechrau wneud wedyn ydy adeiladu y stori ma'n fwy a trio cael gymaint o bobl i mewn i'r stori a fedrau. A dych chi'n gwybod, dwi'n reit hyderus os nawn ni reid y fideo yma allan,
Dwi'n meddwl wneud Ryan Reynolds a'r boi arall weld o ar hannu fo. Felly, watch this space fel petai. Mae bobl hefyd yn licio cysondeb. Mae bobl yn licio gwybod lle maen nhw'n sefyll, pryd maen nhw'n sefyll. Mae hyn yn berthnasol efo gwaith radio ni'n neud. Bobl yn gwybod, 2:00, mae Owain yn dod ymlaen, mae Owain yn ffrind i ni, dwi'n gwybod be i ddisgwyl ohono fo, mae ymlaen tan 7, mae gen o fo feature lle mae'n sôn am ben blwyddi enwog y diwrnod, mae o hefyd, peth arall o'n i'n neud oedd rhyw thing o'r enw gwybodaeth gwirion, useless fact sort of thing. Ond be oedd o'n neud? Oedd o'n neud y gwaith yn haws i fi, cys o'n i'n gorfod meddwl am rhywbeth gwahanol bob wsos, ond oedd o hefyd yn rhoi cysondeb i'r gwrandawyr. Felly, wrth i chi greu fideos, dwi'n meddwl bod cysondeb yn bwysig. Felly, mae'r fideos yma o'r top 10s a falle'n boblogaidd ar y funud ydyn. O'n i'n meddwl enghraifft, efo'r exam eto, be am wneud fideo top y 10 lle gora'n Wrecsam, da chi ddim yn gwybod amdan yn barod. Wan, mae'r teitl yna'n syth yn dwyn eich diddordeb chi, yn dydy? A mae'r fformat yna o wneud pethau yn rili poblogaidd. Felly, swn i'n awgrymu os da chi'n gallu cael rhyw fath o cysondeb. Felly, Hannah enghraifft efo'i gwaith newydd hi wan. So Hannah enghraifft yn gallu gwneud profil o berson gwahanol o fewn y gwaith. A tywed, bob wsos, ti'n neud un newydd. A wedyn mae pobl yn dechrau, reit, sgwni pwy sgeni wrth yma wan. Mae pobl yn disgwyl, mae pobl yn edrych ymlaen, ti wedi gosod y fformat. Mae'r un peth a comedy, yn dydi. Oedden ni'n licio gwachod Little Britain o stalwm. A'r joc o hyd oedd, I don't like that one, de. Gen un o'r cymeriadau. Oeddech chi'n gwybod bob un tro, hwnna di'r lein, a mae ar ei ffordd, a dwi'n methu disgwyl yma hyn i glwad y lein yna eto. Mae ar ei ffordd, a dwi ar blaen yn rhaid yma, a ti'n gwybod yn diwedd, mae'r lein yna'n dod eto. Pan ti'n gael o, mae o'n hilarious eto, bod chdi'n gwybod na'r un fformat ydi o bob tro. Felly mae cysondeb yn bwysig. Swn i'n awgrymu felly, o ran brandio, ella bod gennych chi rhywbeth ar ddechrau'r fideo a rhywbeth ar y diwedd hefyd o ran eich brandio chi. Hefyd yn y gornol y sgrin, yn y top, yn fanna, maen nhw'n rhoi logos yn dydyn. So, ella rhaid logo yn fanna. So, os di bobl yn rhannu fo wedyn, tu allan i'ch platforms chi, yna, da chi di rhoi hwnna arno fo. Titles, really syml, ond unwaith eto, mae'n adio gwerth iddo fo, mae'n adio proffesiynoldeb iddo fo. A hefyd ymatab i beth sydd yn mynd ymlaen ar hyn o bryd. Dros gyfnod y lockdown, nath Morgan a fi gychwyn Cofi TV, oedd pawb adran stuck yn ty, ddim byd gwell i wneud, ac oedden ni'n creu rhaglan, teledu, dyddiol, ac oedd hwnna'n gweithio'n anhygoel, because oedd pawb arall yn creu y cynnwys. So cwbl oedden ni'n gorau wneud bob un diwrnod, oedd dewis o dethol, cynnwys oedd pawb arall di greu beth bynnag, so oedd pobl yn ffilmio, a clapio tu allan i'r sbytau, bob math o bethau gwahanol. Felly, oedden nhw wedi gwneud y gwaith i ni, cwbl oedden ni'n gwneud, oedd hel hwnna at ei gilydd. Swn i o hyd yn awgrymu, os da chi'n gallu, os da chi'n mynd i ddigwyddiad, yn hytrach na wneud rhywbeth yn fyw, ydy recordio y cynnwys o flaen llaw. Pan da chi'n gwneud pethau'n fyw, o'n i bai bod chi'n gwneud o yn rheolaidd, mae na le i bethau fynd o'i le. Felly, does am byd yn stopio chi wneud rhywbeth yn fyw, ond bod chi wedi recordio a paratoi pethau o flaen llaw hefyd, a taflu hynna i mewn. Lle, da ni gyd efo'n ffôns, dydan, mae hwnna fatha y peiriant darlledu gorau, fedrwch chi fynd i lle bynnag, a mae hwnna. Mae yna lot o feddalwedd gwahanol ar gael hefyd. Da ni'n defnyddio Wirecast yn aml iawn. Mae hwnnw'n rhad ag am ddim, a be mae o'n galluogi chi wneud ydy defnyddio camera sy'n ar y laptop, defnyddio camera arall, fedrwch chi defnyddio 2 neu 3 o cameras a torri'r rhyngthyn nhw. Unwaith eto, mynd yn ôl i'r ffôn sbar yma wan, beth sy'n stopio chi de, ffilmio y cyfweliad yn defnyddio eich ffôn rwan, a wedyn defnyddio'r ffôn sbar i
i ffilmio fo o ongl gwahanol. So mae hynna'n yn rhywbeth reit ddiddorol hefyd. Hefyd, pan da chi'n setio fyny cyfweliad, beth sy'n syniad da ydy i roi y person da chi'n holi ar un ochr o'r sgrin. So, os oes chi'n holi fi, wan, os chi'n gallu reid fi fel un, ac dwi'n edrych chydig bach off y camera fel un, so hwn fysa'r set-up i holi, a da chi'n gofyn iddyn nhw sbio dyna chi, a dwi'n ateb cwestiynau fel un. A wedyn, be dwi'n neud wedyn, yn y cyfweliad nesaf, person nesaf dwi'n holi, dwi'n rhaid nhw wedyn ar yr ochr arall o'r sgrin. So wedyn, pan dwi'n torri rhwng y ddau wedyn, cos does am byd yn edrych yn waith, na bod chi'n defnyddio shot ddwywaith, un ar ôl ei gilydd o ddau berson o'r un ochr i'r sgrin. Felly, pan da chi'n mynd i ffilmio, byddwch yn ymwybodol o ar ba ochr o'r sgrin oedd y person ddwytha, a wedyn tro nesa rowch nhw ar yr ochr arall. Felly byddwch yn ymwybodol o hynny. Hefyd, pan da chi'n cymryd y shots 4 eiliad yma, byddwch yn ymwybodol o ba ffordd mae'r shot yn mynd gennych chi. Felly, enghraifft tu ôl i mi fama, da chi'n gweld yr graffiti yma. Os o'n i eisiau cymryd shot o'n ar graffiti, so o'n i'n dweud wrth yn hyn, reit, oce, na i gymryd shot o hwn o'r chwith i'r dde. So ni wedyn yn awgrymu bod chi'n neud yr un peth wedyn ar gyfer y shot nesaf, symud hwnnw o'r chwith i'r dde, math o beth. Neu, weithiau, mae'n dibynnu sut fath o deimlad ydych chi isio, ond weithiau, dwi wedi mynd chwith i'r dde ar y shot yma, shot nesaf wedyn, dde i'r chwith. Mae jyst yn llifo'n haws. Da chi byth yn defnyddio'r un shots ddwywaith. Felly, os oes hwn nwan ond y fi yn un shot, ydy zoomio mewn ar rhywbeth yn y cefndir yn fanna, ddim yn ail shot. Mae o basically yn union yr un shot as gyda fi fama, jyst bod o nes. Felly, swn i o hyd yn awgrymu ffeindio rhywbeth gwahanol i dorri rhyngthyn nhw o ran shots. O ran, oedden ni'n sôn yn gynharach am tagio busnesau, falle, oedd yn gret o syniad. Ond hefyd, da ni'n gweithio ar sawl platfform gwahanol erbyn rwan. Felly, da ni eisiau ystyried pan da ni'n creu cynnwys i lle mae o'n mynd yn y diwedd. Swn i o hyd di deud o stalwm, da chi fod be, fel un, da chi fod i iwsio'ch ffôns, cos fel na mae teledu'n edrych, di teledu ddim yn edrych fel na di. Fel na mae teledu'n edrych. Ond erbyn hyn, efo pethau fod a TikTok ag ati, gwch chi get away efo ffilmio fel na rwan, dibynnu ar be mae o'n mynd ar, os dim ar Insta, be bynnag. Felly, swn i o hyd yn deud bod eisiau ystyried lle mae eich fideo chi'n mynd yn y pen draw i sut ydych chi'n ffilmio fo felly. Swn i o hyd, i ddweud y gwir, o hyd yn mynd fel na. A jyst peidio boddran efo TikTok a falle, ond na fo, jyst fi dyna. O ran hyd y fideo, swn i byth yn gwneud fideo rili mwy na 2-3 munud ar rhywbeth arferol, neu mae'n mynd yn hir wedyn, dydy. Felly, swn i'n cadw y fideo'n rili syml a rili byr. Felly, fel o'n i'n dweud, os ydych chi'n dod i'r ofal o fama wan ac eisiau gwneud fideo, swn i'n ffilmio yn hun am 20 eiliad reit ar ddechrau'r fideo, swn i wedyn yn cael cyfweliad ar ei wedyn a torri lluniau drosto fo, a wedyn swn i'n rhaid yn hun ar y diwedd wedyn yn dweud, wel, dyna ni trip anhygoel i'r ofal, a mae gennych chi fideo 2 funud yn fanna yn eitha syml, really. Felly cadwch o'n byr, cadwch o'n snappy. Mae sut ydych chi'n gwerthu'r fideo wedyn, mae hwnna'n gêm hollol arall, hollol wahanol hefyd yn dydy. Be ydych chi eisiau ydy pennawd punchy, sy'n deud y stori i gyd yn y pennawd mewn ffordd. Mae pobl yn gwybod. Mae'r un peth, os ydych chi'n pigo papur newydd i fyny, os ydych chi'n darllen pennawd, go iawn, ydych chi ddim yn mynd i ddysgu mwy o ddarllen yr erthygl i be oedd yn y pennawd. Mae'r wybodaeth i gyd yn y pennawd fel arfer. Felly, ydych chi angen pennawd eitha punchy i werthu'r holl beth hefyd.
Os rhywun efo unrhyw gwestiynau o gwbl? Sori, gael just deud un peth hefyd, de. Da chi fod defnyddio Zoom, mae Zoom yn ffantastig. So, fedrwch chi'n gwneud cyfweliad efo rhywun dros Zoom, ripio'r y sain, fatha da ni wedi gwneud heno, da ni wedi recordio fo wan, fedrwch chi ripio'r sain, ac os dalwm oeddech chi angen illa, mae gen i ddesg adra, dwi'n medru ffonio mobile phones dros hwnnw a recordio fo. Fedrwch chi gael bob math o apps ar eich ffôns wan, sy'n recordio yr alwad hefyd. Mae'n bwysig os ydych chi'n recordio rhywun i adael nhw wybod bod chi'n recordio nhw. Mae'n anghyfreithlon i wneud heb ganiatad. Felly o hyd gadwch chi bobl wybod bod chi'n recordio nhw. Dim fatha recordio nhw ar y slei a mynd dana ac allan efo ar Facebook. So, gnewch ddefnydd o bethau fatha yr meddalwedd sydd ar gael i recordio sain off eich ffôn, hefyd Zoom, mae hwnna'n ffordd dda iawn o gael access i bobl. Mae access i stori yn un o'r pethau pwysica hefyd, os da chi'n y lle iawn ar yr amser iawn fel petai. Dwi'n gwybod efo hynna, pan ti'n mynd i ddigwyddiadau, falle yn aml iawn, ar un peth efo beth da ni'n neud. Da ni'n rhaid access exclusif i bobl i mewn i falle rhywle lle sa'n nhw'n cael mynd fel arfer, ynddo? Felly, mae hynna'n rhywbeth pwysig iawn. Oes rhywun efo unrhyw gwestiynau? Na, dwi'n digon hapus. Diolch, Owain. Da iawn, ta. Diolch. Dwi'n falch bod chdi'n hapus, ta. Dwi efo ambell gwestiwn jyst i wneud fwy efo Gwyl Bro sy'n digwydd weekend ma. So beth i Gwyl Bro bynnag sy'n yn gwybod, dwi'n meddwl lot o ddigwyddiadau gwahanol yn dod yn digwydd. 22, dwi'n meddwl, yn ardal Arfon a Ceredigion. A mae'n lot o stwff eitha random yn dod yn digwydd. So, enghraifft, dwi'n bod yn Ceredigion na dipyn o deithiau cerdded yn dod ymlaen. Yn pobl trio creu cynnwys o'r teithiau cerdded yma. Beth sy'n gen ti tips i wneud o ran hynny a fath o beth sy'n bobl sy'n weld? Chos dim fatha game ffwbol lle mae'n gols o felly ydy. Na, di. Yr highlights i beth felly. Felly, pam fath o deithiau cerdded ydyn nhw? Ydyn nhw just i bobl weld yr ardal, i ddod i adnabod yr ardal, neu os o ochr elusennol yn nghlwm ar peth? Dwi'n meddwl ambell un dan y lle allu di helpu fo hyn fyd amrywiol. Ambell un hanesyddol, dwi'n meddwl, gweld beth o'r ardal. Rhan fwyaf jyst mynd i weld yr ardal dyn nhw, ond mae yna cwpl o fai hanesyddol yn hwyfach yn y fus dwi'n credu. So, be dwi'n meddwl efo fatha taith hanesyddol o fanna, dwi'n meddwl mae hwnna'n mynd i fod yn boblogaidd beth bynnag. Yn rhyfedd iawn, o'n i'n siarad heddiw efo bobl cyfres am dro ar Esbydrec. Dwi'n meddwl os da chi wedi gweld hwnna yn syml, be maen nhw'n neud ydy mynd ar daith gerdded, ynddo. A wedyn, oedden nhw wedi holi os oes o gennau i ddiddordeb wneud un. Felly o'n i'n sôn am yr ardal lle ges i fy magu, sef Talsarnawth yn Ylharlach. A dwi'n rhannu llwyth o bethau fatha efo'r... Dwi'n iwsio dron a bethau hefyd, ond di hynna'n yn berthnasol, so llun di llun, be bynnag ydi o. A mae bobl, waw, fanna oedd lle o'n i'n mynd am dro i fanna pan o'n i'n ogyn bach, neu... So, fyswn i o hyd yn gwerthu efo rhywbeth fel yma i ddechrau, felly, enghraifft, y cyfnod clo o'n de, so dwi'n gwybod mae amser yn mynd heibio, da ni'n isio fatha mynd yn ôl at y cyfnod clo hyd, ond da ni'n gallu gwerthu hwnna drwy ddeud, da ni gyd wedi cael yn cyfyngu i'r tŷ ers amser hir, ac o'r diwedd mae'n braf i gael mynd allan. So, agor o efo rhywbeth fel yna, wedyn esiampla o olygfeydd beautiful sydd i ddod, fatha 2 neu 3 o heini, a wedyn holi rhywun, pam oeddech chi eisiau dod heddiw, ynde? Be ydych chi wedi weld heddiw? Felly bron iawn fyswn i'n dewis pwy dwi eisiau holi o flaen llaw, cael sgwrs anffurfiol efo nhw, a dweud, pam ti wedi dod ar y dro yma heddiw lle? Dwi'n licio hynna llall. A wedyn, bod gennych chi syniad o beth maen nhw'n mynd i ddeud yn y cyfweliad, ac ar dy siwrna, ffilmia nhw yn
yn edrych ar yr olygfa yma. Llun o'n nhw'n yn cyd-gerdded efo ffrind, shots o draed yn cerdded heibio, o hyd yn neis, fatha setio fyny'r shots ma lle ti wedi gadael y camera yn statig a maen nhw'n cerdded drwy'r shots. Dwi'n meddwl gei di get away hefyd efo cymryd pethau handheld. So, yn syth, fe dwi wedi mynd o'i flaen nhw, cael nhw'n cerdded amdana chdi, fe dwi wedi mynd tu ôl nhw, cael nhw'n cerdded i ffwrdd o'n chdi, fe dwi wedi mynd o'r ochr, cael nhw'n cerdded o un ochr i'r llall. Ond, swn i'n dweud unwaith eto, beth sy'n mynd i werthu hwnna ydy yr ardal, sy'n mynd i fod yn hollol berthnasol. So, yn lle mae'r ardal, mae'r daith yma yn mynd i ddigwydd. Mae yna cwpl o gwmpas Aberystwyth, a wedyn cwpl lawr yn Gofs Goch ag tuag lawr, tuag at Gweled y Sir. Yn ardal Dyffryn Ogwen ymwyd. Ie, so ti'n gwybod, efo Dyffryn Ogwen hefyd, mae'r ardal llechi wedi cael mae'r statws llechi yma efo UNESCO wedi cael ei ddynodi'n ddiweddar i'r ardal. So sa'ch di medru hwcio fo mewn efo hwnna a dweud, da ni'n gyfarwydd efo'r pyramids, da ni'n gyfarwydd efo bla bla bla, ac erbyn hyn mae'r ardal yma wedi cael ei ddynodi yn un o ardaloedd gorau'r byd, a da ni wedi bod digon lwcus i ddod yma heddiw, dowch efo ni, neu math yna o beth. A wedyn tagia, bobl fatha Llechi Cymru mewn yn efo, Cyngor Gwynedd, Eryri, oedd Hannah'n gweithio efo Cyngor Gwynedd o blaen, mae gen nhw dudalen specifically bethau awyr agorad. Rhyn peth yn Aberystwyth, bod fi ddim yn abod yr ardal yna gystal, pan oeddech chdi'n mynd i coleg, o'ch di yna i mynd i Aberystwyth neu Bangor, so mae yna bobl a thi coleg yn yr ardal yna sydd wedi dod yn ôl i'r gogledd ella, ddim wedi gweld yr ardal yna ers hir, ond fydden nhw'n fatha, waw, dwi'n cofio y daith yma, y math yna o beth. So, be wyt ti'n trio wneud ydy uniaethu efo emosiwn rhywun a rhyw fath o trigro rhyw deimlad ganddyn nhw, bod o'n nostalgic neu be bynnag, ond trio hefyd cysylltu fo efo pethau sy'n digwydd ar hyn o bryd, i drio fatha gwella value y package os lyci di. Cool. Os gen i unrhyw gwestiwn arall? Na, dwi'n digon hapus, diolch. Un da di Terry yma. Mae'n jyst eisiau checio pa GoPro ti'n iwsio ar hyn o bryd? So dwi'n defnyddio yr Hero 9 yn fan hyn, sef yr un diweddara reit ryd, ond eto os oes a budget gen y joba newydd yma, so werth prynu. So Hero 9, a wedyn media mod ydy'r bit yma o'i gwmpas o sy'n extra, ond beth ti'n cael efo hwnna di microphone, yma na, golar i benno, a wedyn y gallu i blygio microffon i mewn, i roed pŵar yn efo. So dwi'n defnyddio hein i ffilmio priodasa, cos maen nhw'n ideal, dwi'n just gadael nhw ar tripod, a dwi'n gwybod na nhw'n redag am... A'r peth ydy, efo rei hun, mae gen i'n arall yma, Hero 6, di hon, mae gen i'r Heroes 2, dwi wedi cadw y rei eraill, ond os oes a budget ar gael Hero 9 a media mod efo fo. Shopping list bwrw fori. Ie. Y peth ydy, does am rheswm pam sa'n nhw ddim yn gadach chdi gael yna, cos ti'n mynd i creu cynnwys ydyn nhw a waith i chdi... Sgenna chdi DSLR o gwbl efo gwaith, neu fatha... Mae genna'r camera, a mae genna'r microphone, so stwff yn barod a tripods a bethau. Ond dwi'n meddwl, sy'r GoPro'n handi. Bysa, definitely. Ac hefyd gael un o'r lapel mics ma, cos bod yr fatha Rode microphones na ar y top yn oce. Maen nhw'n gret, maen nhw'n well na peidio gael un o gwbl. Ti yn mynd i bigo lot o sŵn i fyny, so at least... Be arall fe dwi wedi wneud, os di'r cyllid ddim yn caniatau, ydy prynu extension lead, jack to jack, a reid y rod ar hwnnw a dal o.
i dywestau fel yna, to. Dwi'n meddwl bod cyllid yn iawn, cos dwi'n meddwl bod ni wedi cytuno i sponsro rhywbeth yn y clwb Pêl-droed heddiw. Ei, diol. A to, mae o gyd hefyd am adio gwerth i'r fideo hefyd. Dyna pam dwi, dron eto, sa'ch di potentially yn gallu gofyn yn neis sydd yn o brynu ni chdi. Ond mae hwnna'n ychwanegu at gwerth y peth yn syth. Mae'n just... Mae'r pethau bach yma i gyd yn adio gwerth. Tripod, goleuo, sain, dron. Ti di eisiau cameras 360 o blaen? Na, dwi wedi bod yn sbiod ar heini yn ddiweddar, a mae hynna'n rili anhygoel, dydy, because beth ti'n gael efo hynna, ti'n mynd gweld yr actual llaw yn dal y selfies, neu gwneud gweud? Hynna, ti'n gweld, so allan sa'ch ti'n gallu dod i mewn at ni, a wedyn sa'ch ti'n cael go. A we? Mod os oes o gacan yn y deal. Ie, dim problem. Mae gen i just un enghraifft arall i holi. Dwi'n meddwl bod chdi wedi siarad o Dafydd heddiw, do? Do, tad, do. So mae o wedi trefnu geig, a dwi'n meddwl mae hynny'r rhan o'r wyl. Mae gen i un peth arall, mae yna cor yn canu'r promenad Bangor dy Sadwrn hefyd. Os gen ti dips o ran pethau canu fel la, ydy o well, ti'n cael beth live allan hynny, ta ydy o well cael clips a roed highlights wedyn fath o beth? Dwi'n meddwl, os gen chdi stabilizer, dwi'n meddwl sa'ch ti'n gydru wneud o'n live os fe'n edrych yn oce. Dwi'n meddwl wneud edrych yn oce heb stabilizer. Ond swn i bob tro, beth swn i'n neud ydy, ella gael nhw i ganu fo unwaith efo'r camera'n locked off, a wedyn gael nhw i ganu fo'r ail waith, a bod fi'n cymryd close-ups wedyn. A mi fedri wedi gymryd close-ups, be maen nhw'n galw nhw'n fatha non-sync close-ups. So, be di'r idea efo'r y shots non-sync ma, ydy bod nhw ddim mewn synchronisation, so ti'n gallu dropio nhw yn rwla. So mae hynna fatha, pan ti'n gwneud cyfweliad, dwi fel newyddiadurwr yn holi rhywun o'n, a wedyn gyda chdi shots o'n y fi mynd fel hyn, does? Ie. Mae hynna medru cael ei dropio mewn yn rwla, dydyn. Rhywun peth efo be wyt ti'n neud efo yma. Actually, be swn i'n awgrymu efo hwnna, ffilmio fo unwaith, camera'n locked off, ffilmio fo yr ail waith, ond wedyn ti'n gorfod gofyn dyn nhw ganu fo ddwywaith, dweud, so mae hynna wedyn yn mynd yn job yn ei hun, dydy. So ella beth swn i'n neud, ydy, ffilmio fo'n handheld, trio gadw fo mor steady a fedri, a wedyn cyn shots o bobl yn enjoyo'i hynna'n, golygfeydd off y promenad, ar arweinydd, close-up o'r arweinydd yn mynd fel yna, fedri di dropio hwnna mewn yn rwla tisio, fedri. Ond dwi'n meddwl, am bod ar y promenad, mae natur y promenad mae o'n olygfa hyfryd. So, weithiau, lle mae'r cynnwys yn mynd i fod mor dda, beth bynnag, dwi'n meddwl gyd i get away efo peidio gorfod gael o'n dechnegol berffaith. So ni'n cymryd just llwyth o bethau, yn enwedig, pan dwi'n gwneud priodasa, plan bach ciwt sy'n enjoyo'i hynna'n, mae hwnna o hyd yn un da, t'wo? Wedyn mae teulu yn mynd i sbiad yn ôl yn mynd, sbia! Dyn nhw'n sylwi ar y shots gwael dwi wedi cyfro fyny efo fo, t'wo? Na, os ti'n hapus gael nhw wedyn. Yn union, so ie. Os ti ddim mewn position i ofyn iddyn nhw ganu fel ddwywaith, so ni just... Ella cadw fo'n locked off am fatha munud, a wedyn gydri di redag wedyn, a wneud the close-ups fel yna, the panning shots o left to right, right to left. So, ella alternatio. So, cym un shot fel yna, mynd o chwith i dde, cym shot arall yn mynd o'r dde i'r chwith, a wedyn iwsiad y scenery shots wedyn i padio drosta fo i guddiad, lle wyt ti di mynd o locked off, lle ti di'r redag wedyn i mynd fel yna, i gyfro just y bit yna, so defnyddio, ac eto dy establishing shots di, which wedi gymryd o flaen llaw, rho establishing shots yna o'r promenad, rho dy deitl am hwnna, ond cychwyn y gan tra mae'r olygfa yna, os ti'n gwybod beth dwi'n meddwl? Ie. A mae hwnna'n shot wedi gymryd o flaen llaw beth bynnag, to? Ie. Be ti'n disgwyl gweld ar promenad, bobl yn bita ice creams, bobl yn mynd â ci am dro,
be am gymryd shots, ti'n gwybod drwy'r barias gyda chdi fel na, ar yr fencing o'r promenad, shots drwy hwnnw, ella shot o just y môr, which fedri wedi gymryd o flaen llaw neu ar ôl. Ydyn oed gofyn i bobl, ei, nwch chi godi llaw ar y camera, mae hwnna o hyd yn rhywbeth eitha neis, eitha personol, a ti jyst yn mynd i dropio nhw mewn lle bynnag. OK, cool. Diolch. Unrhyw gwestiwn arall gen i Wyn, cyn i orffan? Gret. Mae Lowry jyst yn gobeithio i ddangos un peth sydyn i bobl sydd ddim yn gwybod. Dwi'n yn siŵr os allai rannu sgrin, ta Dan, allai di rhaid yr hawliau i fi rannu sgrin. Ia. Iawn. So, na i jyst dangos y sydyn. So, os da chi yn creu cynnwys ac eisiau rhannu'r cynnwys yma yn rhywle, allwch chi wneud hynny ar un o gwefannau Bro360. So, ar hyn o bryd, os da chi'n dod o un o'r ardaloedd yma ar y chwith yma, allwch chi wneud ar eich gwefan penodol chi, neu o ddisadwn ymlaen allwch rhywun wneud o unrhyw ardal Nghymru ar Bro360 i hyn. So, i wneud hynny, oll allwch chi wneud ydy creu cyfrif, fy'n opsiwn yma yn dweud roed mewn gyfnodi chi wedyn. A wedyn ar ôl chi logio fewn, mynd i creu, a wedyn stori, a wedyn fydd o'n eitha simple chi hynny ymlaen. Ar ôl allwch chi wneud ychwanegu pennawd, fath oed Owain gyda pennawd eitha bachog sy'n dweud beth yw'r stori. Cyflwyniad bach byr yma. Dyn os da chi wedi tynnu lot o lyniau neu fideo, clic ar y plus, a fydd yr opsiwn i chi ychwanegu eich lluniau yn fanno. Nes i hwnna enghraifft o'n. A dyn allwch chreu cynnwys bach i egluro beth sy'n mynd ymlaen yn y fideo yn y bocs yna os da chi isio. Unwaith o'ch chi'n hapus efo hynny, tic i'r bocs cyhoeddi, cadw cyhoeddi newidiadau a fydd stori allan ar y wefan i chi wedyn. Gyda, un syniad arall da ydy, os ti rywun wedi cymryd fideo ar ei ffôn, dwi'n neud o'n aml, fe wedi cymryd screenshots, fe wedi mynd drwy'r fideo, ffeindio'r crucial moment, a dweud bod fi'n yma'n ffilmio Cnaf yn Tawn. Excuse me, a maen nhw'n sgorio gol, fedrai sgrolio drwyddo fo i'r eiliad dynged fennol pan mae'r bel yn mynd i mewn, a neud screenshot, a mae hwnna'n gwerthu dy fideo di'n syth, dydy, felly wbeth falla jyst i ystyried. Ie, mae'n syniad da, actually, ie, a dwi'n mewn lun uniongyrchol o'r fideo fi, dydy, so ie, briliant. So ie, dyna sy'n mae rhannu unrhyw stori ar Bro360 wedyn, yn eitha simple, dwi'n meddwl. Os da chi fynnu o gwestiwn eisiau help, os ydyn ni hynny yn y dyfodol, jyst cysylltwch efo una i fi, Dan neu Lowry, dyn ni'n siŵr, falle helpu chi efo hynny. Dyn, diolch fawr iawn Owain am hynna, mae'n defnyddiol ofnadwy. Gobeithio bod wedi bod o ddefnydd i chi. Mae'n job fatha trio fatha... Tacu fa, mae'n lle fe'n o stori Covid i chi cyn bo hir. Ia, mae'n job fatha... trio reid o'i gyd mewn un bocs fel petai. Ond be da ni'n trio wneud mewn ffordd ydy trigro emosiwn rhywun da. Os fedrwn ni'n wneud hynny, dwi'n meddwl... A fel o'n i'n dweud, sut mae hyn yn berthnasol i chi? Mae hwnna'n rhywbeth pwerus iawn pan mae'n dod i werthu'r stori. Sut mae'n berthnasol i chi? Cos os ydyn berthnasol i chi, mae'n y chance reit dda bod yn berthnasol i bobl eraill o'r un oed ych chi, o'r un ardal ych chi ag ati'n does? Oes, na, cytuno. A dwi'n siŵr os y pob cytuno yn ôl wyth o tips dwi'n ddil di bod hyn o fyd. Lle, diolch fawr iawn, Owain, a siŵr bod pob arall, so pob arall licio diolch hefyd. Diolch o galon i chi gyd. A dwi'n siŵr o'n i dyweldi neu dyglwad i'r radio yn fuan iawn. Garantid. Gret, diolch fawr iawn, pob. Diolch pawb. Diolch Hanna, diolch Daniel, Rhys, Terry, Enfys, Wyn, ag eto. Gret, diolch yn fawr.